Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Tinene pano mosapsatira achakwera ndikamuna ena achata ima lwatatu anayi palibe angagwetse chakwera. Ndifuna ndinene pano ndidanena pa interview koma idali ya 1-to-1. Ndinene pano live dziko lonse live ine ngati secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party komanso ngati mtsogoleri ku nyumba ya malamulo leader of the house nkhani mukumakambirana kumanamizana ya age bill kumanena kuti alipo wena amene afuna kubweretsa age bill kuti pita muthalika asakaime mwauponda anaziyamba yekha abwere aime tikathana naye pa ballot. Tamverani DJ ndifuna unena pano ndikabanja kanu komweko kamene munagalukiranako kamene kamakupanga zanu za nyasizo ife chipani cha Malawi Congress Party tufuna pita muthalika tipikisane naye pa 16 September chaka chino. Age bill si nkhani ya kongeresi ndipo sitikudzifuna ife timalemekeza nkhalamba timalemekeza anyamata pita muthalika sitidana naye fwa cha msinkhu timadana naye fana ononga dziko la chani kodi la Malawi sitidana naye fwa cha wakula iyayi kodi munthu akakula ndi vuto ayi koma timadana ndipita muthalika chifukwa boma lake limatinamiza za msewu wa Nkhotakota koma msewu sanatani kodi sanamanga timadana ndipita muthalika chifukwa ngati tili njala ya nkhani ku Malawi idabwera mulemulo wopita ndani kodi muthalika timadana naye fwa chakulephera kuyendetsa boma chifukwa chobwereka ndalama zoyendetsera dziko mwakatapira mukadzamva kuti achakwera kubweza ngongole palibe boma limene silibweza ngongole silibwereka ngongole boma lina lilonse limabwereka ngongole koma timabwereka ngongole pa mtengo otsika chiwongola dzanja chotani kodi chotsika concessional borrowing sitilola kuti tikabwereke ngongole zoyendetsera dziko mwakatapira. Chipani cha DPP chidabwereka ngongole mwachani kodi mwakatapira ndi ngongole zimene zija anyake amabwera kudzatenga mwezi ukatha chifukwa chake ife tinatenga boma ngongole zonse zimene atenga DPP amabweza na chakwera ife tidayesera wauza achakwera kuti bwana bwanji musabweze ngongole sizikukudzani akuti mmene ankabwereka mabwereka mu dzina la boma la Malawi ndiye ifeyo ndapetizibweza fama bwereka mu dzina boma la chani kodi la Malawi ngati Amalawi aukanika kutukuka mukapita kumpoto huko Amalawi ngati anapatsidwa quota system anapatsidwa mulamuliro wa chipani cha DPP ngati anamizidwa tazamangidwa Mombela University kumzimba mulamuliro wa chipani cha chani kodi cha DPP ndiye mumvetsere pano atulankhani munene sidi kufuna wina anene kuti Malawi Congress Party yabweretsa age bill ndipo tikayikana kuyambira ku business committee tikayikana ngakhale parliament ndipo ikafa ya moyo akuti kumamuchukisa pita muthalika paliso choopa papita muthalika pali choopa chanji papita muthalika ndi filimu yoti dayionera kale filimu ukayionera kale oladzimenyana oladzibayana umadziwa kuti aluze nduyo munthu tidamuyesapo munthu tidamutani kodi tidamuyesapo zaka zoposa 6 hali mutsogoleri zidankanika lero Malawi Congress Party singa makale njenjenje umapapita muthalika no nde izo zomanamizana za age bill ndi nkhani yakwana mukambirane nkabanja kanu kamene munathawitsanako kamene munakanganako muuzane kandi akabambe kandi anankhumwa kambiranani za age bill osati zilikhudze ife tili nayo watu poli number 1 ndi chakwera tomato ogulitsa osachita naye manyazi president osasankha mtundu inu mukadzamva kuti president azikhala opanda tsankho ndi chakwera mukapita ku Nsanje mukapeza njanje mukapita ku Tyolo kwawo kwapita muthalika tumanga stadium tumanga ma office kwawo tukapita muthalika mukapita ku Zomba tumanga so stadium kumeneko mukapita ku Dedza misewu mukapita ku Blantyre misewu kulilongwe misewu msewu jawovuta dziko lonse la Malawi wochoka ku Kalonga mpaka nakokafika ku Lumbadzi maboma wose
onse adakanika umanga misewu imene ija wamanga ndi Dr. Lazarus Makafe chakwera. Mukapita ku Kasungu kuli contractor, mukapita kwa Agenda kuli contractor, mukapita ku Kacheche Chiweta kuli contractor. Misewu imeneyo akumanga ndi ndani? Timalize motere tikupita ku ndale ndipo wazikhala zambiri zoyankhula. Adzibwera kumakuna mizani. Ndikatenga boma ndidzaenda pasi popita ku office. Ndikatenga boma ndidzaenda pasi popita ku office. Palibe asakunamizeni olo MP sangakwanitsa oyenda wapasi. Olo kansala amapempha ngongole ya njinga ya moto. Ndiye president angaende wapasi. Ndengata ufuna president ati fotokozere ayambe walapa ati uze chifukwa chani amalandira ndalama za nkhani ku Reserve Bank tonse tikuvutika m'Malawi. Mamiliyoni mabiliyoni amapita kwa munthu mmodzi. Ayambe wapepesa kaye kabambe. Tamuuzeni kabambe kuti Malawi siwopusa. Sunga anamize lero kuti udzaenda pasi popita ku office. Malawi akiati kena kwa kampanikiza I was joking. Presidential candidate asipanga joke. Asamapange joke MP. Asamapange joke kansala. Kambira nani kumeneko Malawi ake suyu ayi. Ndikatera Chimwendo akulalata, Chimwendo akunena zoona. Chifukwa ndinu nomwe munati mudzaenda pasi popita ku office. Palibe president angaende pasi popita ku office. Amenewo maloto achumba. Palibe auchotsa chakwera pa mpando. Kazuveka kaya. Palibe auchotsa chakwera pachani kodi? Chisisi chake ndichi. Amene maona msewu kwa Nkhotakota. Amene maona zinthu kukozukubwera pansi Paula muliro wa chakwera. Tiyeni tipange chimvano chamavu. Chimvano chachani kodi? Chamavu. Tigwirizane wina ndi nzake. Tikavote mwa unyinji. Tikavotere chakwera pa 16 September 2025.